Lakhai ngora pho nilip MSC constituency ke parlong kang koilamati pen kahelo kilometer square troxi sose inglong hawar kedo rong trok sose arong aradatum kedam kewang aki sungalam aphong karbiang autonomous council aphan kachuning rialam chepaklang pondet aphi bokajan LA MLA Dr Numal Mumin asap dihin cherap chetodunsi nipli an towar kasalogasai klemponlo Rong rob ka chuki malong arniwang akinang sotnai pulotang te kidam kewang atowar hendo athe kiso hut ladak tibok het se kachilang ahem avia joini inglong ahawar pen ha thoi anmati koilamati choki hola lapen golakhat anat an damnangji lasi wecheng hut kanglit kangther arwi kijang hut langthe langpleng ahut penangan isung kipho chitong nang ringtilo Lahai ki sungalam Karbiang Autonomous Council atum Arjulong si Bokajan LA MLA Dr Numal Mumin hin pen towar kasaloka sayaphan dihin cherap chito donapot rongtrok adaratum choropon tilo Iskur usumar atuman sa tamela so delong sa tamik hingu penayok penang an akidigdar dulo lang ke hat penajok la pentuar ta nitum bike side hai ta kedam nu la son penajok si nitum ke hai Nilitum la MLA sar phan chunuri dampen nito phan neraplo la sinilitum nithang adim lo pusi nitum ratpen thupak pen nilitum arong minit pangrum si nilitum ni pli ni phoan nilitum klem chipaduk si kini an nilitum kitang kon Lokhon hanse hithi pen joysing be arong an kahelo kilometers ke thom se rong atowar kangra majo an pangthai si Sangti arlong ke thokasai rong trokarong amithang asai che osi rong atowar ka chisila masai klempon kedamtang phai kunia chekloni phaing kora plipen ni phaing kora sirkep ani an sai klempon lo towar ka sila mahut ka chetong dun rong asar la pen mekar edon inut chetong dun rinti si sai klempon laso hot rong trokarong asaratum apar dekrum lokhiram rong phar arong asar moniram rong phar rong asar baliram rong pi rong asar bireningti rong asar longki terang rong asar joysing be lapen rong asar borsing teronatum lapen raratum hinpen Assam Deputy Speaker Bokajan LAC MLA Dr Numal Mumin atuma phan lapen Sarupathar MAC constituency BJP amai phu lokhiram rong pi atuma phan rong trok arong asar atum lapen raratum hinpen suri kachuru pipajir ponrinti lapen de long hai hoi repairing ya phan alang lening ki me pen itum phanang rablo Asalang lipan samile tum akiro kada padai rumarat pen samya akiro piparpig lo lapen Sarupathar Mondor Committee President Sir Lokhiram rongpi alang lipan samya akiro pilo alang li sidame tuma MLA long nang ching kipidun nang chethan pidun penajok pini labangso nituma hawar long kiklem kedam kirabalong alang lisame nituma phanang rabdunong lo Koilamati Ben Samson Inti, Karbing Long Life.